Raise your hands. Wiggle, wiggle, shake, shake, shake like this. Hawakan ang dalawang kamay ating mga batok. Kaya batok. Batok, batok, batok. Ayan, batok ko yan. Batok, batok. Batok yan, te. Batok yan. Batok. Ayan, batok. Kamutin yung batok mo, te. Batok. Wala mo yan dito, ha? Okay, taas ang dalawang kamay. Wiggle, wiggle, shake, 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 shake like this. Hawakan natin ang ating mga elbow. Elbow. Elbow, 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 elbow. Nasa elbow nyo. Elbow, elbow, elbow. Elbow, elbow, yan, elbow. Kaso dalawang kamay. Wiggle, wiggle, shake, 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 shake like this. Hawakan na lang kami ating mga chan. Ay, kami, raise your kami. Okay. Raise your two hands. Wiggle, wiggle, shake, shake, shake like this. Hawakan na lang kami ating mga ilong. Taas ang dalawang kamay. Wiggle, wiggle, shake, shake, shake like this. Hawakan na lang kami ating mga tenga. Taas ang dalawang kamay. Wiggle, wiggle, shake, shake, shake like this. Hawakan na lang kami ating mga armpit. Armpit. Kasi mga armpit. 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 Kilili. Okay, taas ang dalawang kamay. Wiggle, wiggle, shake, shake, shake like this. Hawakan na lang kami ating mga paa. Di ba kayo ko, kuya? Tuhod. Balik sa tuhod. Paa, tuhod. Balik sa paa. Wala man dito, ha? Tuhod. Balik at ulo. Paa, tuhod. Balik at ulo. Paa, tuhod. Balik at ulo. Paa, tuhod. Balik at ulo. Ulo. Ulo, ulo. Ulo. Ulo, saan ang ulo? Paa, tuhod, balikat, ulo, ulo. Wala kayo dito. Okay? Ready? Ulo. Ulit mo kaya. Ulo. Ulo, ulo. Ulo. Paa. Ulo. Ulo. Paa. Tuhod. Balikat paa. Paa. Kaso paa. Paa. Tuhod. Balikat ulo. Paa. Tuhod. Balikat ulo. Paa. Tuhod. Balikat paa. Nalalaglag, ha? Nalalaglag bigla, ha? Paa! Saan paa? Ay, mga tamad kayo, ha? Tuhod. Balikat ulo. Paa. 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 Ulo. Paa. Ulo. Paa. Ulo. Paa. Ulo. Ulo. Paa. Ulo. Paa. Ulo. Paa. Alam niyo ba kantahin yan? Alam niyo kantahin? Kantahin natin na sabay-sabay. Tapos gawin natin, ha? Ready? And go! Paa. English, English. Ready? My toes. Ready, go. My toes, my knees, my shoulders, my head. Remix, remix, remix. Paa, tuhod, ulong baluktot. Paa, tuhod, ulong may kuto. May kuto ka? Wala. Okay. Ganito. Kukuha ko rin isang object dito.